Hinpahayag ang Department of Social Welfare and Development DSWD nga pwede na maka-avail hin 20 pesos ang kada kilo nga subsidized nga bugas ang beneficiaryo han food stamp program han gobyerno ngadto ha mga accredited nga mga retailers. Naibaro ang pagyapon nga ilaruman programa makapagbaligya na hin 20 pesos hin bugas aton mga accredited supplier ngan retailer han Department of Agriculture kaupo dan kadiwa outlets ngadto ang mga beneficiaryo han WGP ha mga adlaw han redemption. Diri gihapon maubusin 300,000 nga mga Pilipino nga mga kablas ang pagkaon ang presente nga nakapagipati kay laruman WGP nga nakatalaan umabot na hin 150,000 pag-abot itong tuig 2026. Dako ang pagpasalamat ang mga magturotdo ngan mga estudyante han Eastern Visayas may nampuson nga launching ang free public Wi-Fi site sa MacArthur Landing Memorial National Park habungtuhan Palo Leyte. Naging posible ang inisyatiba pinaagi han Department of Information and Communication Technology DICT kasumpay han Republic Act 10929 nga nagahatag hin libre nga internet access ang mga pampubliko nga lugar sunod o habugos nga nasudsugad man atong mga public schools, hospital ngan government offices. Pinaagihan pagpahiluag han free Wi-Fi sites. Nakakabulig ini ha maabot nga 9.8 million nga mga users, 1,401 nga mga syudad ngan munisipyo, kalakip na ang 3,040 nga mga geographically isolated ngan disadvantaged areas. Lalo naman han Commission on Elections kon COMELEC nga tikangan hamasunod ya tuig ang pag-aandam para han 2028 presidential election. Sumalahan komisyon kay nanglan 2 ka tuig ang preparasyon para hiton eleksyon nga diri dapat daw usa ka tuig ug sa iton piniliay. Gidugang pahan pamunuan ang 2026 in para paghimo in terms of reference ngan mga kontrata para han mga suppliers para han 2028 nga piniliay. Pag-abot daw hiton tuig 2027 ma-early delivery han maabot usa ka gatos nga mga machines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Maxan, Max Healthy, Max Sarap.